F-FDTL no estudante husi UNTL hala'o marsa hodi hanoin hikas sakrifísiu gerrilleiru sira-nian iha komemorasaun loron FALINTIL da-51. Kinta ne'e FALINTIL Forsa Defeza Timor-Leste hamutuk ho estudante Esana husi UNTL hahú halo marsa husi Kraras ba to'o foho Matebian hodi komemora aniversáriu FALINTIL ba da-51 ne'ebé monu iha loron 20 fulan ne'e. Iha diskursu abertura ofisiál, Xefe Estadu Maiór Jenerál F-FDTL, Tenente Jenerál Falur Rate Laek, marsa ne'e la'ós de'it ezersísiu fíziku, maibé aktu memória nasionál nian hodi la'o tuir estratéjiku ne'ebé uluk FALINTIL uza durante luta hasoru inimigu sira, nune'e jerasaun foun koñese rekursu naturál, refújiu no dalan todan ne'ebé gerrilleiru sira enfrenta iha tempu rezisténsia nian. Rai ne'ebé konsagra ho sakrifísiu, testemuña silensioza ba tinan hirak ne'ebé todan liu iha ita-nia rezisténsia. Tinan ida-ne'e, bainhira ita komemora aniversáriu FALINTIL nian ba dala 51. Husi Kraras to'o Manuboe, husi Loihunu atravesa Builó, kontinua liu husi Nareka no Waibobo to'o iha grandeza foho Matebian nian. Kada distánsia perkorrida sei korresponde ba kapítulu moris husi ita-nia istória. Iha sasukat hanesan ba esperiénsia sobrevivénsia no risku iminente ba mate. Imi sei koñese rekursu naturál sira ne'ebé sustenta gerrilleiru sira iha momentu sira privasaun ne'ebé boot. Imi sei identifika refújiu sira ne'ebé proteje gerrilleiru sira husi serku inimigu nian. Imi sei komprende oinsá topografia rasik rai ida-ne'e nian. Rai lolon no rai kle'an. Ai-laran, foho lolon, ne'ebé uluk sai matan-mantu protesaun ba sira ne'ebé la iha buat ida, maibé iha konviksaun metin katak rai doben Timor-Leste sei moris livre no independente. Nune'e Vise-Reitora ba Asuntu Estudantis UNTL apresia ho inisiativa husi estudante sira-ne'e, tanba ho marsa ne'e sira bele hatene sofrimentu husi gerrilleiru sira-nian ne'ebé uluk hela iha ai-laran hodi luta ba ukun rasik an. I ohin tema ne'ebé maka ita-nia oan sira hili maka husi atake ba luta, no mós husi luta ba vitória. Tema ne'e iha palavra-xave tolu. Maibé ita haree ba kona-ba mundu ne'ebé mak agora tama iha era globalizasaun, tema ida-ne'e de'it la sufisiente. Husi palavra-xave tolu, atake ba luta ho vitória la sufisiente. Maibé ita hatene katak ita-nia erói sira ne'ebé maka luta ba independénsia, ne'e la liu husi dalan ida ne'ebé mak fasil, sakrifísiu, korajen, no mós sofrimentu, maka ohin ita bele kontente, ita bele livre, ita bele hetan oportunidade iha nasaun ida-ne'e, buat hotu bele la'o di'ak. Aleinde ne'e, koordenadór Esana hateten atividade ida-ne'e atu hametin liután espíritu nasionalizmu ba foin-sa'e sira iha tempu ukun an ne'e. Iha jornada la'o ain ida-ne'e, la'ós hanesan desportu ida de'it, maibé jornada ida ne'ebé ke nakonu ho espíritu nasionalizmu no mós patriotizmu. Jornada ida ne'ebé ke la hanorin ami atu hatene ami-nia fíziku de'it, maibé atu hanorin ami oinsá maka bele sente no lembra ba iha situasaun difisil sira ne'ebé ke uluk ita-nia luta-na'in sira hasoru iha situasaun ai-laran ka iha situasaun difisil nia laran. Hanesan jerasaun foun ida, hanesan ami hotu, estudante no juventude sira hotu, ami preokupa tebes ho situasaun sira hanesan agora, ne'ebé ke ita-nia jerasaun foun sira dala ruma la hatene kontrola ona sira-nia tika hasoru ita-nia luta-na'in sira. Tuir komisaun organizadora, atividade ne'e mós atu reforsa valór sakrifísiu, dixiplina no domin ba pátria iha militár no sidadaun. Iha aniversáriu FALINTIL tinan ne'e ho tema Onra ba Mártir sira, Kompromisu ba Estabilidade no Dame. Ekipa kobertura, GMN.